Wrda pawb. Mae'n bryd codi i fyny o dro. Let's do this. Mae hi nawr bron o fod gwarter i 6. I gwaith byddai mynd nesaf. Gytre yn perthyn mwy yn fi'n byw. Dwi ddim actually'n byw yn Penygraig. Weithiau fi'n teimlo fel bo fi. So gyda'r cynllawiau sy'n dod gyda'r llywodraeth, mae angen dilyn y rheolau ni. Social distancing rhwng Gwyndaf a'r plant. So mae'n gallu fod yn eitha anodd weithiau i fod 2 meters wrtho nhw. Yn enwedig yn y parler, byddwn ni yn cael un person pen arall y parler a wedyn person yn arall yn y ffrynt. So na'r ffordd ni'n delio gyda fe. Na fe. O, 10-2, reit. Cernol 2 meters! Reit, godro wedi wneud amser brecwast nawr. Achos yr social distancing thing hyn, fi wedi cael y short straw heddi to. O bit da, mas tu fas, gan bod ni'n gofod fod 2 meters. So, fan hyn, mae'r restaurant yn heddi. Digwydd bod, mae batrwm bach i gael hyn. Grêt. Mae'n edrych yn ffein. O, diolch, sorry Jones, Elan. Beth yw Mae'n? Wyt ti i te? Wedi dale. Ball, please. Bol yn dod. Diolch. Doi, please. Diolch. Llath, please. Nath yn dod, e? Diolch.